guys, so welcome back to our YouTube channel. Di video kali ini aku bakal bikin gruel squeeze stick, dan gruel squeeze stick ini aku kredit ke Kak Ivana Putri Arzalia dan Meliana Gotania. Dan ini creationnya gitu. Yap, so daripada kalian penasaran, let's get started. So, untuk pertanyaan pertama adalah squishy warna pink. Untuk squishy warna pink aku pilih mini kepiting emoticon ban. Bukan emoticon ban sih, tapi kepiting mini kepiting. Mini kepiting dikit banget. Dan dia tuh slow banget dan soft. Kalau nggak fokus. Dan ini ada baucinya. Next, pertanyaan kedua adalah squishy perempuan. Untuk squishy perempuan aku pilih Milk, karena Milk itu matanya gitu, ada bulu matanya gitu. Jadi kan kalau gitu, pokoknya gitu. Tapi cari kalau cheating. Ini nggak aku repack. Lupa aku repack gitu. Dan ada tulisan Milknya. Sorry kalau nggak fokus. Dan ini benar-benar super duper soft and nggak slow sih, tapi dia soft. Next, pertanyaan ketiga adalah squishy Hello Kitty. Untuk squishy Hello Kitty aku nggak ada. Ya, so langsung kita next saja. Next, pertanyaan keempat adalah squishy yang ada love-nya. Untuk squishy yang ada love-nya aku pilih Cupcake, karena ini tuh ada love-nya. Tuh, ini love-nya. Ini juga ada love-nya. Dan ini belakangnya. By the way, ini ada tagnya ya. Dan ini yaps, aduh, ini tagnya terlepas dari tali. Oke, sorry kalau mesinnya nggak fokus. Cupcake, dan ini belakangnya. Next, pertanyaan kelima adalah squishy yang tagnya lucu. Untuk squishy yang tagnya lucu, untuk kita aku pilihin lagi karena ini tuh tagnya itu lucu. Dan di rata-rata squishy aku nggak ada tagnya. Yaps, nggak ada tagnya ya. Cuman satu ini yang punya tag. Dan ini tagnya tuh lucu banget gitu. Kayak ada love-nya gitu. Ada cupcake gitu. By Eye Bloom-nya ini bukan by Eye Bloom betul. So next, pertanyaan ke-6 adalah squishy yang ada strawberry-nya. Untuk squishy yang ada strawberry-nya untuk kita aku nggak ada. Jadi kita skip aja tadi. So next, pertanyaan ke-7, squishy terimut. Untuk squishy terimut aku pilih mini kepiting ya, mini kepiting. Karena ini tuh kayak lucu aja gitu mukanya, kayak dan ini benar-benar soft ya, tapi nggak terlalu slow juga sih. Tuh kan. Next, pertanyaan ke-8, squishy yang kamu ingin menjadi kenyataan di dunia. Untuk squishy yang
Untuk squishy yang kamu ingin menjadi kenyataan di dunia, untuk itu aku pilih roti tas, karena ada sih roti gitu yang polos kayak gini, tapi bentuknya tuh lain gitu, dan aku mau bentuknya kayak gini dan dia ada emoticon gitu. Yes. Di belakangnya. Next, pertanyaan ke-9 adalah wishlist squishy yang perempuan. Untuk wishlist squishy yang perempuan, aku wishlist Lay Princess. So next, pertanyaan ke-10 adalah Hello Kitty atau Cinnamoroll. Untuk pertanyaan ke-10 adalah tadi yang Hello Kitty atau Cinnamoroll, aku pilih Hello Kitty ya. So next, pertanyaan ke-11 adalah lebih pilih squishy yang warnanya kayak pink, ungu dengan lain-lain, atau biru, hijau dengan lain-lain. So untuk itu aku pilih biru, karena biru sama pink itu kayak cute banget gitu ya. So segini aja video dari aku, harap di like. Kalau kalian suka, comment, share, and subscribe. So thanks for watching and see you next time.